Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин. Тодмато кошкись арнялэн берпуметӥ ужан нуналызлэн тодметъёсыныз. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Александр Бречалов Удмуртилы тӧроез быръёнъёсы пыриськоз. Та сярысь ивортэмын вал «Единая Россия» партилэн генеральной секретареныз Сергей Неверовен пумиськон ортчем бере. Туэ куинь толэзь ӵоже Удмуртиысь сюресъёс вылын 18 пӧйшуръёс быризы ни. Шудтэм учыръёслэн мугзы пӧртэм луэ, но катрадлыкъя янгыше котьку но кыле водитель. 5, 7, 10 нылпи будэтӥсь яке будэтэм анай-атайёсты туннэ сӥлы каризы резиденциын. Бадӟым Россия пусэз «Родительская слава» орденлэсь медальзэ басьтӥзы Дэри ёросысь Андреевъёс но. Нош Лудорвайын мультипликацилы сӥзем финн-угор фестиваль ужаны кутскиз. Видеосуредъёсынызы тодматыны но дышетскыны вуизы пӧртэм улосъёсысь но кунъёсысь суредасьёс. Александр Бречалов Удмуртилы тӧроез быръёнъёсы пыриськоз. Та сярысь ивортэмын вал «Единая Россия» партилэн генеральной секретареныз пумиськон ортчем бере. Сергей Неверов Удмуртиын куно чотын но ужрад «Единая Россия» партилэн улос ёзэтэз понна валтӥсь. 28-тӥ куартолэзе Кун Кенеше мыноно кандидатъёс пӧлын праймериз ортчоз. Пумиськонэ генеральной секретарь но Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь ӵошен вуизы. Кутсконаз ик кемалась сётэм юанлы валэктэмын вал: Александр Бречалов Удмуртилы тӧро быръёнъёсы пыриськоз. Я готов, если коллеги на политсовете примут такое решение, готов сотрудничать в этом вопросе с партией «Единая Россия». Почему с «Единой Россией»? Ну, для меня совершенно очевидно. Во-первых, вы понимаете, что меня на эту должность временно исполняющего обязанности главы Удмуртской Республики назначил президент Владимир Владимирович Путин, а именно он в своё время создавал партию, именно он партию, в общем-то, и поддерживал, и в том числе благодаря поддержке президента партия не только декларирует, но и решает те вопросы, которые они обозначают перед каждыми выборами. Туэ сӥзьыл шаерын кык пумо быръёнъёс ортчозы: Кун Кенеше депутатъёс но Элькун тӧро понна куара сётоно. «Единая Россия» партилэн улос ёзэтаз депутат луыны мылкыд карисьёс 294 адями. Конкурс бадӟым, одӥг интые вить адями. Та лыдпусъя Неверов пусйиз: таӵе трос мылкыд карисьёс Россиысь мукет улосъёсын ӧвӧл. Трактор поттонъя выль завод пуктон интые нырысетӥ из интыязы. Бадӟым предприятие Ижкар вӧзын, Воткинске нуись сюрес дурын лэсьтэмын луоз. Инвесторъёслэн малпанзы заводэз Буммаш предприятилэн инъетаз усьтыны ӧз пӧрмы, кредитъёсын огкыл шедьтыны ӧз быгатэ. Инвестор выль завод лэсьтон уже 22-тӥ арозь 22 миллиард манет кутыны дась. Уж бергатӥсьёс та предприятилэсь азьланяз бадӟым табыш вайыны быгатэмзэ пусъё. Уго туннэ быдэс Россиын трактор уг бичало, нош кулэяськон вань. Лыдъям-чотамъёсъя, ар ӵоже 100 сюрс трактор вузамын луыны кулэ. Удмуртиын, кылсярысь, мийым гинэ 200 тракторъёс вужмеменызы ужесь поттэмын. Туннэ нуналлы шаерысь возёсъёсын 3,5 сюрс техникалы кулэяськон. Заводэз подрядчикъёс кык ар куспын лэсьтыны кылзэс сёто, но тракторъёсты бичало ни, соосты лэсьто Воткинскын. Ар пумозь дась луыны кулэ 400 машина. Соос пӧлысь шаерысь бусыосы потозы 100-эз. Выль техникаез эскерон уж ортчоз инвожое одӥгаз возёсын, бусылы сӥзем нуналын. Каракулино ёросын трубопровод пасяськем сэрен мувӧй кисьтӥськиз. Учыръя административной уж ӝутэмын, иворто Россельхознадзорлэн Киров улосъя но Удмуртияя управленияз. Та дырлы мувӧй кисьтӥськем интыысь сюй Татарстанысь улосвыл куспо лабораторие келямын. Ӧнерчиос пусъё: кисьтӥськем мувӧй бадӟым ыштонъёс вайыны быгатоз музъемлы. Со сярысь веразы ке лабораториысь вуэм йылпумъянъёс, янгышам муртъёс кыл кутытэмын луозы. Туэ куинь толэзь ӵоже Удмуртиысь сюресъёс вылын 18 пӧйшуръёс быризы ни. Мийым лыдпус 130-озь вуиз. Автомобиль но поезд улы ӵемысь койыкъёс но кыр парсьёс шедё. Шудтэм учыръёслэн мугзы пӧртэм луэ, но катрадлыкъя янгыше котьку но кыле водитель. Пӧйшуръёсын шуккиськонъёс толалтэ но тулыс ӵемгес луо. Пудо сюрес кузя будӥсь куакъёсты сиыны яке сылалъёсты нюлыны потэ. Пеймытын пиштӥсь автомобиль фаралэсь матэктэмзэ пӧйшур уг вала, соин ик пегӟыса уг вуы. Руль сьӧрын пукись но койыкез уг адӟы. Койыклэн гонэз тыл азьын уг чиля. Ӵемысьгес койыкъёс пото Дебёс, Игра, Дэри, Якшур-Бӧдья но Можга ёросъёсын. Карта шоры учконо ке, как раз со ёросъёстӥ милям кошко тужгес но трос и бадӟым машина сюресъёс, федерал трассаос и чугун сюресъёс. Элькунысь инкуазез утёнъя министерствоын ужасьёс сюрес дурысь югдурез ялан чакласа возё. Пӧйшуръёс сюрес вылэ медам поталэ шуыса кышкатъяны но нимысьтыз потало. Берло куинь ар ӵоже 150 пала пӧйшуръёс знакъёс ватсаса пуктылэмын. Но шуккиськон учыръёс уг кулэсмо, соин ӵош уг но йыло, огкадьгес возисько. Арлы быдэ сямен 130 котыр учыр. Основной ошибкаосыз водительёслэн со несоблюдение скоростного режима луэ. Бадӟым скоростен мыно, а знакъёс луо дикие животные, перегон скота, сыӵе знакъёс луо, снижать уг каро. И особенностез нюлэслэсь тоже, сюрес дурлэсь чаклан кулэ. Если нюлэс матын ке, скоростез, конечно, лучше пичиятыны. Но пӧйшуръёсын шуккиськем водительёслы автомобильзэс тупатон-выльдон сяна вылаз ик штраф но тыроно луоз. Койык понна со, кылсярысь, 40 сюрс манет. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртилэн президент бордын представительствояз ужасьёс иномаркаосысьтызы Ижкарын бичам Вестаосэ пуксёзы. Фейсбукын аслаз бамаз та сярысь гожтӥз Элькун тӧролэн Россия президент бордын ялан ужась муртэз Михаил Хомич. «Лада Веста» автомобильёс Ижкарын гинэ поттӥсько. Элькунлэн Москваысь постпредствояз ужасьёс Удмуртиын поттэм машинаосын уг ветло, гожтэ Хомич. Солэн кылъёсызъя, иномаркаосэз вузаса, асьме дорын бичам Вестаосты басьтозы. Рос-прос пыд вылаз султытыны одӥг нылпиез капчи ӧвӧл, нош куке семьяын вить, сизьым яке 10 нылпи, со эшшо но секытгес кадь йӧтэ. Но та малпанлы пумит шаерамы улӥсь адӟем карымон трос нылпиё анай-атайёс. Туннэ соосын Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов пумиськылӥз. Сяме пыӵам йылолъя, адӟем карымон кузпалъёсты «Родительская слава» нимо данъетэн пусйизы. 2008-тӥ арысен Россиын «Родительская слава» орден но солэсь медальзэ сётъяны кутскизы. Туннэ та орденлэн медаленыз пусйизы Дэри ёросысь Алевтина но Михаил Андреевъёсты. Кун данъетэз кузпалъёслы адӟем карымон вить нылпи будэтэмзы понна сётӥзы. Нош «Родительская слава» пусэн таиз элькун инлыко данъет луэ. Дунъямын вал 23 семьяос. Яр ёросысь Дряхловъёс понна пус возьмамтэ шумпотон луиз. Кузпалъёс вить нылпи будэтӥзы. 57 арзэ ӵошен уло ни, нош яратонзы егит дыръязы кадь ик лыч сузёнтэм. Котьмар кариськом ни, одӥг огмылы юрттӥськом. Но живот мар нокинэн ум вордӥське, скотина. Живот ум вордӥське, мушъёсын да ортэ. Да. Мушъёсын да ортэ, и мон юрттӥсько. Бадӟым семья со шуд, шуо пересьёс. Соос борды итӥсько Вавож ёросысь Татьяна но Алексей кузпалъёс. Кокоринъёс 26 арзэ ӵошен, ушъяськонзы — куать нылпизы. Бадӟымез ныл милям Лия, кыктэтӥез Алексей, куинетӥез Семён, ньылетӥез Маша, витетӥез Всеволод и куатетӥез Герман. Трос нылпиё семьяослэн лыдзы элькунамы арлы быдэ будэ. Со шумпотымон, пусйиз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов. Берло сизьым ар ӵоже шаерамы улӥсь семьяосын кыкетӥ но куинетӥ нылпиос уногес вордскыны кутскизы. Важным плюсом является и снижение почти на 5% числа малообеспеченных многодетных семей. Хотя мы должны признать, что и нынешнее число семей, нуждающихся в поддержке государства, ещё очень и очень велико. Это обязывает органы государственной власти и местного самоуправления полностью использовать весь имеющийся арсенал мер поддержки многодетных семей. Соин валче юрттэт сётыны кулэ анай-атайёстэк кылем нылпиосты ас семьяосазы басьтон кузпалъёслы но. «Родительская слава» пус туннэ сётӥзы соослы но. Воткакарысь Князевъёслэн укмыс пиналъёссы, кыкез асьсэлэн, сизьымез нылпи юртысь басьтэмын. Ӵукна бен султӥсько ке, мон солдатъёсты кадь чисто сайкатӥсько ни. И султо ни каждый сэре, пока соос султо, местисько, мон ӝӧк накрывать карисько. Мон кошкисько ке, мужике лэсьтэ, вань кышно ужез со лэсьтэ. В общем, ӵош ваньзэ лэсьтӥсько. Огъя пиналъёсты но серамы нуллӥськом. «Родительская слава» элькун инлыко пусэз Удмуртиын 2013-тӥ арысен сёто. Туннэ нуналлы данъетэн пусъемын ини 82 семьяос. Одӥгназы кылиса пиналъёссэс будэтэм 14 атайёс. Соос пӧлын табере Глаз ёросысь 73 аресъем Филат Снегирёв но. Воргорон одӥгназ куинь нылпиосты будэтӥз. Кышноез улонысь кошкиз, куке пичиезлы дыдызылы арес но ӝыны вал, бадӟымезлы укмыс арес тырмиз. Соин но «Родительская слава» элькун пус воргорон понна нимысьтыз дуно. Анастасия Тутаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. 10 нунал кылиз огъякун экзаменъёс дорозь. Валтӥсь эскеронъёслы кутскон сётэмын луоз ини 26-тӥ куартолэзе. Соку кунсьӧр кылъёсъя экзаменъёс ортчозы. Якшур-Бӧдья ёросысь Мукшы школаез туэ 11 дышетскисьёс йылпумъяло. Тросэз обществознание тодметлы дурбасьтӥзы, нош пыр-поч дасясько ӟуч кылъя экзаменлы. Кылем арын ӵапак та тодметъя Мукшы школа ёросазы вылӥын пусъемын вал. Туэ нылпиос кылем арысь баллъёсты йылтыны малпало, со понна Ижкарысь ӧнерчиосын урокъёс ортчыто. Анастасия Пасынковалэн семьяяз математика предметэн ноку шугъяськонъёс ӧй вал, шуэ, нылашлэн но лыдъян-ӵотанын умой пӧрме. Урокын ньыльёс, витьёс гинэ басьтылӥз, ЕГЭ-лэсь уг кышка. Сыӵе ик оценкаосыз обществознание предметъя, озьы ке но тодметлы дыр трос висъя, ӵапак со кулэ луоз вылӥ дышетсконние пырыны. УдГУысь филологи факультет пумысен малпанъёсыз бадӟымесь. Финн кылэз маке потэ сыӵе дышетыны озьы. Финляндие ветлыны. Книгаос но бичамы, интернетын но туж трос материал вань. Весь школаын, весь интернетын пукком, гуртэ бертком, весь интернетын пукком. Кылем арын ӟуч кылъя кун экзаменъёсын басьтэм шоро-куспо баллъёссы ёросъя тужгес бадӟымесь вал. Кык нылъёс 92 но 93 баллъёс люказы. Тямыс пӧлысь куатез туннэ вылӥ тодон-валан басьто. Туэ бадӟым саклык сочиненилы. Татын но пиналъёслэн шугъяськонъёссы медам луэ шуыса, ӧтчазы Ижкарысь историяя, кылъя но литературая институтысь дышетӥсез. Ӵапак со валэктӥз, кызьы гожъяно сочинение, ӵем пумиськылӥсь янгышъёсты вераз. Милям пиналъёсмы всё же удмуртэсь, соин ӟуч кылзы самой вольыт ӧвӧл. Лыдӟиськын пиналъёс туэ туж трос уг лыдӟисько, соин гожъяськын шугъясько. Соин, наверно, сочиненилы туж тросгес саклык висъяны. Урод ӧй вал математикаен лыдпусъёс но, вылӥез 74 балл. Туэ озьы ик басьтэмын биология но, физика но басьто пиналъёс, обществознание трос быръё. Но туэ тани консультациос бен трос ортчо, порталын трос ужало дышетӥсьёс, «Решу ЕГЭ» порталын трос пуко, пиналъёс пуко, дышетӥсьёс пуко. Мон малпасько, что биологиен но, географиен но, физикаен но умойгес но ало луозы туэ шуыса малпасько. Огъякун экзаменъёсъя тодон-валанзэс Мукшиысь нылпиос эскерозы Якшур-Бӧдья черкогуртысь гимназиын. Туннэ эскерисьёслэн куронъёссы кутэмын ини, чакласьёс пӧлын черкогуртысь 10-тӥ классын дышетскисьёслэн анай-атайёссы. Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын мультипликацилы сӥзем финн-угор фестиваль ужаны кутскиз. Видеосуредъёсынызы тодматыны но дышетскыны вуизы пӧртэм улосъёсысь но кунъёсысь суредасьёс. Фестивале ваем ужъёсын тодматскыны быгатэ котькуд мылкыд карись. Фестиваль ортче Лудорвай музей-заповедникын. Валтӥсь ужпум — вашкала сям-йылолъёсты туала анимаци пыр возьматон, калык йылолъёсты утьыны юрттон но финн-угор суредаськисьёслэсь, ӧнерчиослэсь кусыпъёссэс юнматон. Нимысьтыз пусъём мультипликацилы сӥзем фестивальын ужъёссэс возьмато удмуртъёс но. Татчы мон вуи куинь мультфильмъёсыз адӟытыны. Со нырысь ик лэсьтэмын вал «Крестьян но вумурт» пластилинэн, со ай Эстониын лэсьтӥм вал кузпалэным ӵош. Со, шуом, нырысь сыӵе опытмы. Собере кыкетӥ мультике мынам «Кеч Пиноккион». Соизэ ини бадӟым удмурт веме финансировать карыса, юрттыса ини соосын ӵош лэсьтӥ. И берпуметӥез Богдан Анфиногеновлы клип. Мультипликация фестиваль ӵуказе йылпумъяськоз. Со ик кутскон сётоз «Музей уй» акци улсын ортчытоно ужрадъёслы. Озьы Лудорвае вуэмъёс мультфильмъёс учкем сяна кылзыны быгатозы Финляндиысь вуэм коллективез. Соос ини быгатонлыксэс возьматозы мукет «Ильинский хоровод» музей фестивальын. Кӧснуналысь арнянуналэ потон уе вань ужъюртъёс учкисьёс понна аспӧртэм ужрадъёс, тунсыко адӟытонъёс дасяло. Йӧскалык музей, кылсярысь, паськыт возьматон дася. Улэп историен тодматӥсь урок, концерт, адӟытон но пӧртэм акциос. Паймытыны нош вань маин: вашкала адямиослэн дӥськутъёссы, ужан тӥрлыкъёссы, адями дырозь улэм пӧйшуръёс, чорыгъёс но нымы-кибыос. Быдӟым ожысь паймымон учыръёс, дуно ужкагазъёс. Учкисьёслэн мозмыны дырзы чик но уз луы, верало Йӧскалык музейын ужасьёс. Милям сыӵе научной, пичиак познавательной часть луоз, соослэн зрелищной частьсы, кытын соос ортчоно луоз полоса препятствий, тӥръёсын, из лука со стрелами можно ыбылӥськыны луоз, быдэс даже сражение луоз мечъёсын, вал вылын даже можно луоз бызьылыны. «Музей уй» акция шаерысьтымы ваньмаз музей юртъёсын ортчоз. Нош Удмуртиын соос 30-лэсь ятыр. Калашников музейын, кылсярысь, экспонатъёсын тодматскон бере спектакль возьматозы, рок-концертэн шумпоттозы. Нош выльдэм вашкала арбериосын паймыны быгатысьёсты возьмало чеберлыко киужъёсъя но ӧнеръя йӧскалык центрын. Татын ик пӧраны дышетозы. Утетъёс лэсьтон мастер-классъёс ортчозы. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Азьпалан шутэтскон нуналъёс, соосты пайдаё ортчытэ. Пумиськом вордӥськонэ огдышем дыре. Ӟеч луэ.